Jangan ki lupa subscribe, like, share, dan komen. Semoga yang menonton video konten ini dimudahkan, dilancarkan rezekinya yang melimpah, diberi kekuatan lahir dan batin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, kita masuki acara Hikmah Maulid yang akan diantarkan oleh Al Ustaz Haji Lukman Hasim, S.Pd.I., M.A., pimpinan Yayasan Pendidikan Al-Quran Al-Hasimiyah Massepe, Kabupaten Sidrap. Kepada Bapak Ustaz, kami persilahkan dengan hormat. Mamu memang. Engka ka tau jama jama-jamang tena jama-jamanna. Insya Allah de nalisu ko bajai. De nalisu. Malah ada masjid mulai muazzin digaji, Pak. Pabbanna, tapi wah, tania metto pabbang poso, tania. Iya metto makanjae. Itu menari jamaah, hayya 'alas shalah. Ko makkoro pabbangnge tenna takkitta tauwe. So, weh, ningare bang. Ya, senneng lettu na sencuk na ya moro pole pakai biccu, bang. Tapi kan ini ternyata mulai muazin itu ada tarikan tersendiri, Pak. Tapi ko rupa pabbapusui kasi. Makkatenni tuni. Iya tu kasi imang, iya tu bang, iya tu kama, iya tu imang. Makkeda tauwe, "Weh, manaka manasengi makanja anu saka mage naseng metteng tu kasi tu imang." Cauni dikasele laku, apa silina? Ikut tenna mitta. Cuma sekarang ini alhamdulillah kita di Sidrap ini, Pak. Itu sudah banyak anak-anak kita, insya Allah. Mungkin 5 tahun ke depan. Iya, bahkan kita usahakan bagaimana kalau bisa mulai bupati, iya, camat, iya, kepala lingkungan, lurah, semua penghafal Quran. Insya Allah. Nah. Jadi, ko lisuki memang ko persoalan enangnge, saya ketika di Wajo, itu Bupati Wajo, dia mau adakan gemantik. Apa itu gemantik? Gerakan Masjid Cantik. Saya kasih tahu Bupati Wajo, "Pak Bupati, kalau nanti periksa itu masjid, jangan dulu di dalam, WC-nya dulu diperiksa." Makkeda, "Oh, ya cocok to itu, Ustaz. Kaye, apa mega tu masengngi." Engkani maridi kalose'na. Jadi saya minta maaf dengan sangat, tapi kembali kepada persoalan. Jadi itu yasengnge ikhlas, tania urusatta idi tolinoe. Issenna Puangnge. Apa degaga tu mulle mukkuru itu keikhlasanna atae, degaga kecuali Puang Allah Ta'ala. Mannessa-nessa lagi te mannessa makkeda iya ikhlas itu belum tentu ikhlas. Kenapa? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-ikhlasu sirrun min asrari," yaitu ikhlas e rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Pada tukang kata mabbere sumbangan nateppu asenna, jangan langsung ponis pada to kepujiangnge naseng. Ah, kepada mana tu kepujiangnge teppu aseng. Aku de nakapujiang. Madosa siki. Iya. Ite gare naseng ya anu massumbang. De tu nengka teppu asenna. Mapale missengngi. Apa engka tau tu de nateppu asenna tapi nisseng maneng pakkampongnge. Apa alena pau? Ko tuli makkutani tau e massu pole masigi nasa, "Ningare kejiro tanpa nama?" Nasaja papo iya je itu. Sipuaga ni sana ko makkuro. Ini saya minta maaf dengan sangat. Jadi keikhlasan itu issenna Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Jadi, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi mannippi mitai Nabitta, yakinkan bahwa itu adalah Rasulullah. Jadi ko engka ri pallawangetta, ya, de namarigata cerita tau. Makkeda, "Alhamdulillah, saya sudah bermimpi ketemu Rasulullah." De' namarigaga. Ko engka nippitta makanja, justru makanja ko icuritangngi tau. Nelorengngi agamata, icurita tauwe ko katulu-tuluki, mannippiki makanja. Sebaliknya, iya ko katulu-tuluki anu maja, nacciangngi nabitta icurita tauwe. Nah, contoh, mannippiki menre bulu e. Lettu coppo'na. Insya Allah, engka tu dalle maggalinro maloppo mi pole. Makkeda gurukku, gurutta manetto, Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Engka gurutta yaseng Pak Rahman, to Pangkajene, nisseng alena kapang Puang. Makkeda mite gurutta Pak Rahman, Pangkajene. Istrinya Hajah Johar. Iyaro gurutta Pak Rahman, anak gurunna gurutta Pak Rahman Ambo Dalle. Iyaro gurutta Pak Rahman pimpinan pesantren wettukku massikola iya, iya tettengi tase'na. Kenro-kenro lo maccarama gurutta, coko nak, katani tasekku. Nah, jadi kenro-kenro lo gurutta maccoka, lo Tanru Tedong, lo Parepare, lo kega. Iyaro iya tettengi tase'na. Nah, iyaro gurutta napaui pura makkada, nigi-nigi mannippi mita sewwa-sewwa, iyaro anu nitae napammulai alipu yareggi ba dalam makna bahasa Bugis. Saya ulangi, iyaro anu yitae napammulai alipu yaregga ba, tapi dimaknakan dalam bahasa Bugis. Contoh, mitaki wae. Bicara ogina wae itu kan uwae, di? Bicara ogina tu wae, uwae, berarti napammulai alipu. Makkeda gurutta, nigi-nigi mita uwae, dalle tu melo pole. Nah, pada-padani wettunna mannippi Halimatus Sa'diyah. Iyaro Halimatus Sa'diyah, wettunna jaji Nabitta ko Mekkah, sappai pappasusu. Ki? Nasaba itu Nabitta tania indo'na pasusui. Yasengnge Sitti Aminah. Nah, ini sering dipertanyakan. Makkeda magi na tania indo'na Nabitta pasusui. Nah, iyaro Nabitta kasi jaji, kan mate memenni ambo'e na jaji Nabitta. Apa nappai tu duampulengngi tampu'na Nabitta, namate ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi iyaro lapong indo, iya ko nariwesi ana'na meppasusui, massisi nyawana. Ko nita si kasi ana'na, kedala anakku kasi, de tongeng nita ambo'na kasi anakku iya kasi. Terrisi. Nah, itu kalau orang selalu bersedih, itu ada pengaruhnya. Pada air susu ibu itu, besar pengaruhnya itu, Pak. Air saja, tabe. Iya ko makkatenniki wae tamacai, aja lalo tinungi roe. Ko menuru iya. Puraki macai, takkatenni wae minung, aja tinungi. Karena kenapa? Air itu punya reaksi tersendiri ketika mendengarkan suara yang tidak baik. Makanya air yang mau diminum sebaiknya bacakan bismillah, bacakan selawat, maka itu menjadi obat. Tapi ko puraki macai meki minung, aja tinung jolo itu. Ada reaksi tidak baik. Iya nennangnge, de kasi nulle pasusu anak, maka diambil alih, disusui oleh Suwaibah. Ada seorang budak namanya Suwaibah al-Aslamiyah. Tapi tellungesso mi koro menurut buku yang saya baca, nappa nalai nenena Nabitta, nalai appona, natettong ko sideppena Ka'bah, maka niga tu melo pasusu appoku. Nah, iyanaro wettue makkatulunni ibu-ibu e melo pasusui Nabitta. Tapi iyaro ibu-ibu e mappasusu melo igaji. Saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, wettu ero bu kasserrangi, jadi mega kasi ibu-ibu sappa anak lolo nappa napasusu terus digaji waktu itu. Nah, jadi kemana ti sipulung? Makkeda nenena Nabitta, "Niga me pasusu appoku?" Menre maneng limanna ibu, "Iya pa pasusu appota." Makkeda nenena Nabitta dalam hal ini Abdul Muttalib, "Ayo poda memang ni, degaga tu kasiddina, iya nana ewe lahir tanpa bapak." No maneng limanna makkunrai sau lebih madde. Tiga duina. Pulang semua ibu-ibu. Yang tinggal hanya satu, namanya Halimatus Sa'diyah. Dalam kitab Nuzhatul Majalis, iye Halimatus Sa'diyah, magi napaui makkeda, ko dega duina, dega ambo'na, iya pakasi taroni. Alena meni ba monro. Kede, engka duina Puang, degaga duina, iya pakasi pasusui appota. Ternyata menjadi pertanyaan. Magi kira-kira Halimatus Sa'diyah mi pasusui? Na dega duina, melo-melo pagaji, na belana Halimatus Sa'diyah pole Bani Sa'ad, jaraknya Bani Sa'ad sampai di Mekah itu kurang lebih 100 kilo. Pakai unta lagi kurus. Ternyata Halimatus Sa'diyah pura mette pannippi. Aga nippinna iyaro? Engka burane malengngi uwae. Engka uwae tala. Makkeda Halimatus Sa'diyah, "Man anta?" Niga idi? Makkeda iyaro buranewe, "Ana Alhamdulillah." Iya naiyaseng Alhamdulillah. Manengka iyaro yaseng ana Alhamdulillah? Engka makkeda ini malaikat. Saya ini ana Alhamdulillah. Saya ini katanya Alhamdulillah. Kenapa namanya Alhamdulillah? Ternyata iyaro Halimatus Sa'diyah menurut riwayat beliau, semasa hidupnya, de' nengka napettu bacai Alhamdulillah. Masessa, manyameng, Alhamdulillah matteru. De' napale disesa. Ko megege di narekki beneta. Alhamdulillah. Pakkuiro. Ya ko madodo-dodong nasa wi pikko gaji tu ko massappa dalle. Anak musikokoang. Taddenni alhamdulillah. Yapo Halimatus Sa'diyah merica ero timunna nataro alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, sekarang hubungannya dengan ini. Iyanatu iyampengi mabiang adi nasaba iyaro Halimatus Sa'diyah to matanre sukkuru, to? Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utambayangi dalle'na. Kan begitu? Terjemahannya, nigi-nigi sukkuruki pabbereku utambayangi dalle'na. Nah, iyaro Halimatus Sa'diyah nasaba tuli nabaca alhamdulillah, alhamdulillah, melo iyare dalle, melo maja inrenna Puang Allah Ta'ala. To, melo maja inrenna makkeda iya takku to matanre sukkuru, meka majai. Carana aga? Lao pannippiki, nappa iyanaro onnangnge to mannippie, nitaero, makkeda, aga tu kareba? Makkeda ero alhamdulillah, engka tu anana jaji okko Mekka, sappa pappasusu lao laloki idi malai. Iyanaro pakkamajana Puangnge, alena nalai jallo okko Puangnge, malai nabitta nabawa lo bolana. Iyanaro yaseng barakka. Nalani lo bolana. Jadi ko meloki mega dalletta, aja tamangingngi bacai alhamdulillah. Tapi de tu nacocok ku tuli alhamdulillah mi bawa de tassempajang. Salai, Pak, mega to wita marommo na poero. Alhamdulillah, engka musi ditonge duppa, nonroa gabana mappammula tangnga esso lettu tangnga benni, de nassempajang subuh, de nassempajang loro. Apakah ini bisa dikategorikan bersyukur? Tidak, justru menjauh dari Allah. Ada rezeki, mereka lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya ingatkan. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi, Nabitta tu lahir dalam keadaan yatim. Yasengnge yatim, Bu, ko engka anak, mate ambo'na na depa naballega, apalagi ko mate memenni nappa jaji. Ko mate ambo'na. Iya ko mate sindo'na yasenni yatim piatu. Kegangka. De na iya manenna tu matewe ambo'na yaseng maneng yatim. Iya ko makko itu mega yatim okko. Makkoni ro pura ko pesantrengnge, engka sekke tama ka ini zakat mau dibagi-bagi. Kede tu siapa ustaz? Saya bilang anak yatim. Engka na guru mette makkeda, engka tu kapang tawaku pale. Kamage nasemate ambo'ku ustaz. Kada ka idi matoani. Taniani yatim. Yasengnge yatim, angka'mi ballege'na tauwe. Iya ko ballege'ni, dena niaseng te yatim, ko ballege'ni. Iyami niaseng te yatim, ko degaga ambo'na na depa naballega. Iya ko mate toi emma'na depa naballega, yasengngi yatim piatu. Makkero. Iya ko mabbicara yatim itu make ga yatim ngokko. Iya yatim to, pa mate toni ambo'ku.